Je suis dans la joie d'être à nouveau à... La fois passée, c'était Wuppertal. C'était Wuppertal ou à Wuppertal. Et j'étais à Düsseldorf. Wir waren die letzten Tage in Düsseldorf Le Seigneur m'a permis d'être là. und der Herr hat mir nochmal ermöglicht, hier mit Et euch zu nous sein. aurons 3 jours avec vous. Wir werden 3 Tage gemeinsam verbringen, Des moments bénis gesegnete Momente de gemeinsam, réveil der Erweckung et de bouleversement. und der Erschütterung. Merci au pasteur Mathieu et son épouse Vielen Dank an den Pastor Mathieu und an seine Frau et toute l'équipe qui travaille avec eux und an die ganze Mannschaft, mit der er zusammen pour l'invitation Danke für die Einladung et toute l'Église. und auch an die Gemeinde. Merci aux hommes de Dieu, Danke an die Diener des aux Herrn, serviteurs, servants de Dieu. an die Dienerinnen und Diener des qui Herrn, êtes là. die heute hier sind. Que Dieu soit béni. Der Herr sei gesegnet. Je suis venu avec quelques ouvrages Ich bin mit einigen meiner Bücher gekommen, qui seront disponibles et je pourrai dédicacer le dernier jour, dimanche. die ihr auch hier kaufen könnt, und ich werde sie am letzten Tag Il y unterzeichnen. a 500 paroles de Es sagesse, gibt immer 500 Worte der Weisheit. un livre qui peut te conseiller tous les jours. Ein Wort mit einem Ratschlag für jeden Tag. Découvre, expérimente sa présence. Entdecke und erfahre die Gegenwart des Herrn. Un livre qui t'aide à comprendre Dieu, Ein Wort, das dir dazu verhilft, Gott besser zu verstehen. le secret du lieu secret. Das Geheimnis des verborgenen Ortes. Un livre qui parle de formation, de transformation, de brisement. Ein Buch, das lehrt, wie man verändert wird und gebrochen wird. La voie du véritable pardon. Der Weg zur wahren Vergebung. Un livre qui parle d'amour. Ein Buch, das über die Liebe spricht. Pour les célibataires, j'ai 2 livres. Und für die, die Single sind, habe ich 2 Bücher dabei. Les principes pour le choix du conjoint. Die Prinzipien bei der Auswahl des Partners. Tome 1, tome 2. Teil 1 und Teil 2. Et mon nouveau livre Und mein ganz neues Buch, was pour les frisch gens qui herausgekommen traversent ist, des moments difficiles. für Personen, die eine schwierige Zeit durchgehen. 30 clés pour transformer la souffrance en force. 30 Schlüssel, um vom Leid in die Kraft Tous zu gehen. sont disponibles. Und diese alle hier sind hier zum Einkauf verfügbar. J'aimerais qu'on reçoive tous ceux qui m'ont accompagné partout où vous êtes. Und Tenez-vous ich will debout. gerne die ehren, die mich vom Weiten begleitet haben. Ah, mais la compassion a rempli ici, on Ich sehe, dirait. die Compassion hat die Ce Hälfte sont des mes Saales fils et gefüllt. filles Das spirituels sind meine geistlichen Söhne und Töchter de Kinshasa, de Luxembourg, aus de par le monde. Luxemburg, aus Kinshasa, aus überall. Merci d'être là. Vielen Dank, dass ihr da Sit down, seid. please. Ihr könnt euch wieder setzen. Vielen Dank. Alléluia. Et Maman Esther est là, enfin. Und Mama Esther ist endlich da. Alléluia. Amen. Je l'appelle Maman Esther, non comment. Ich nenne sie immer Mama Esther, kein Kommentar. Je ne donne pas de commentaires. Ich gebe kein zusätzliches Kommentar. Amen. Amen. Aujourd'hui, j'ai reçu une révélation. Ich habe Oh. eine Offenbarung Vous êtes empfangen. bénis, vous qui allez entendre ces Und choses. die das Wort hören werden, ihr seid wahrhaftig Est-ce qu'on peut me gesegnet. mettre un bon retour? Könnt ihr mir bitte helfen mit dem Ton? Ich möchte mich Halleluja. gerne hören, wenn ich spreche. Nous allons prier. Wir werden beten. Oh Dieu, comme des enfants, Herr, so wie Kinder nous t'avons célébré. haben wir dich Nous avons gelobt. refusé un culte mort, Wir wollten keinen car tu es Totengottesdienst, ressuscité. weil du bist Tu es auferstanden. vivant, Du bist à la lebendig droite de Dieu le Père. an der Rechten des Et tu Vaters. mérites Und du verdienst le meilleur es, de nous. das Beste von Quel uns que zu soit le erhalten. climat. Egal wie das Klima mérites le ist, meilleur. du verdienst das Beste. Paul t'a loué dans une prison. Paulus hat dich im Gefängnis Et gelobt. qui sommes-nous Wer sind pour wir, ne pas te louer en um es liberté? nicht zu tun? Merci pour ta grâce. Danke für deine Gnade. Merci pour ta présence. Danke für deine Gegenwart. Que ton amour Dass deine Liebe sature nos vies unser Leben umhüllt. et que cette parole Und dass dieses Wort bouleverse nos vies. unser Leben erschüttert. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. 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 Merci. Prenez place, s'il vous plaît. Ihr könnt wieder Platz nehmen, bitte. Alors, je vais m'entendre un peu avec la presse. Ich Voilà, will certains, vous avez l'habitude de venir trop près. ein bisschen mit dem Mediateam sprechen. Ihr seid immer so nah an mir. Faut pas faire ça trop près. Ça Macht das bitte nicht zu nah, wenn ich hier vorne Faites tout stehe. très loin, mais ici, faut pas faire ça. Seid
um die erste Reihe. Bitte bleibt dort am besten stehen und kommt nicht zu sehr nach vorne. Ich bin kein Star, damit ihr mich so nah filmt. Ich bin nur ein Diener des Herrn J'ai besoin de concentration. und ich brauche Konzentration. Photo, vidéo tout le temps, ça distrait. Jedes Mal Fotos und Bilder, das ist ablenkend. Faites tout là-bas. Deswegen mais ici. bleibt bitte etwas weiter hinten, besonders an der ersten Reihe, wo die Stühle sind. Amen. Merci pour ce piano, oui. J'en ai Vielen trop besoin. Dank für das Piano. Le thème de ma prédication cette nuit, Das Thema meiner heutigen Predigt c'est la morsure du serpent. ist die Verletzung oder der Biss der Schlange. La morsure du serpent. Der Biss der Schlange. Genèse 3, verset 15. Wir lesen 1. Mose Kapitel 3, Vers 15. La Bible dit, Da sagt uns die Bibel, je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Prenez place, s'il vous plaît. ihr könnt wieder Platz nehmen. Vielen Dank. Lorsque Dieu a créé Als Gott geschaffen hat, l'univers, die Erde geschaffen hat, il a créé en premier les anges. hat er zuerst die Engel geschaffen. Les anges nous ont précédés dans la création. Die Engel waren vor uns da in der Schöpfung. Et parmi ces anges, il y avait un ange spécial Unter diesen Engeln gab es einen sehr speziellen Engel. appelé ange de lumière, Sein Name war Engel des Lichts, porteur de lumière. Träger des Lichts. Et en latin, c'est est appelé Lucifer. Und im Latein sagt man Lucifer. Le mot portée spirituelle Dieses Wort ist geistlich und ewig. et la postérité de la femme. Und der Nachwuchs der Frau, Ce n'est pas seulement sur le plan physique, nicht nur auf der physischen mais c'est Seite, aussi sur le plan spirituel. aber auch geistlich. Quelle est la postérité de la femme? Wer ist der Nachwuchs der Frau? La postérité de la femme, Der Nachwuchs der Frau, c'est ce qui naît de la femme. das ist das, was aus der Frau C'est ce geboren qui ist. sort de la femme. Das, was aus der Frau Mais là, herauskommt. c'était une prophétie Aber das war eine qui était en Prophezeiung, train d'annoncer die la ankündigte, venue de Jésus-Christ de dass Nazareth Jesus Christus aus comme Nazareth étant kommen la wird. postérité de la femme. Als Nachwuchs der Ça Frau. veut dire l'homme qui naîtra par la femme sans la sémence de l'homme. Das heißt, der Mann, der durch die Frau geboren wird, ohne einen männlichen Et Samen. cette postérité de la femme, Und dieser Nachwuchs der Frau, qui est Jésus-Christ de Nazareth, Jesus Christus aus qui est Nazareth, né au travers de Marie, er ist geboren durch Maria, une femme vierge. eine Jungfrau. Et cet homme Jésus-Christ, Und dieser Mann, Jesus il est Christus, annoncé qu'il écrasera la tête du serpent. es wurde angekündigt, er wird die Schlange, Et il den Kopf der n'écrasera Schlange pas zertreten. seulement la tête du serpent. Und nicht nur den Kopf wird er Le zertreten, serpent aussi auch die Schlange blessera le talon. wird ihn in die Ferse beißen. Il le mordra. In die Ferse beißen. Alors qu'il sera en train de l'écraser, Und während die Schlange zertreten lui wird, aussi le mordra. ist er auch am Beißen. Alors qu'il sera en train de le tuer, Und während er ihn am Töten ist, lui aussi le mordra. er wird ihn beißen als Et Reaktion. aujourd'hui, je suis venu vous parler Und heute bin ich hier, de la morsure du serpent. um über diese Wunde, den Biss der Schlange De mit la euch zu morsure sprechen. du serpent Den Biss der Schlange. sur la postérité de la femme, Über den Nachwuchs der Frau. de la douleur Dieser Schmerz, qu'il a causé den er à verursacht la hat. postérité de la femme, Im Nachwuchs der Frau. qui est Jésus-Christ de Nazareth. Jesus Christus aus Nazareth Aujourd'hui, ist je es. suis venu vous parler Heute bin ich hier mit euch zu de la sprechen. douleur de la croix, Über das Leid des de la Kreuzes. douleur de la croix, Das Leid des de la Kreuzes. douleur de la Das croix. Leid des Je suis Kreuzes. venu vous parler Ich bin gekommen, mit euch de la darüber zu morsure du sprechen. serpent. Über den Biss der alors que Schlange. j'étais dans ma chambre. Als ich in meinem Le Zimmer war, Seigneur m'a dit, der Herr ce sagte sera mir, l'un de tes plus puissants messages das wird eine deiner que mächtigsten tu Predigten prêcheras sein, dans le monde. die du in der Et je Welt bénis predigen wirst. Dieu Und ich segne de den Herrn, l'annoncer ici aujourd'hui. dass ich es heute Et hier je le verkünden prêcherai kann. dans le monde entier. Und ich werde es in die ganze Welt douleur hinaussprechen. de la croix, Das Leid des Kreuzes. la douleur de la crucifixion, Das Leid der Kreuzigung. la souffrance de Jésus-Christ. Das Leid von Jesus Christus. Lorsqu'il est venu nous donner Als er kam, la victoire sur le serpent, um uns den Sieg über die Schlange zu geben. il n'était pas venu pour lui, Er kam nicht für ihn.
selber. Il avait déjà vaincu. Er hatte bereits Il avait gesiegt. déjà précipité. Er war schon im Voraus. Il était venu pour nous. Aber er kam für uns. Il était venu pour nous. Er kam für uns. Aujourd'hui, j'ai fait une lecture croisée de tous les 4 évangiles, Heute habe ich alle 4 Evangelien gelesen. parlant de la crucifixion de Jésus. Über die Kreuzigung von Jesus. Matthieu 27, Matthäus Jean 27, 19, Johannes Luc 19, 23, Lukas 23. enfin d'avoir le résumé Damit ich ein Resümee fassen de kann la souffrance de Jésus. über das Leid von Jesus. Il y a des textes, Es gibt même Bibelabschnitte, si tu ne les expliques pas, wenn du sie nicht erklärst, qui ont de la puissance. sie haben so eine kraftvolle Et je Macht. vais lire, Und ich werde et lesen ensuite je vais vous parler und dann werde ich mit euch de ce que sprechen, Dieu m'a communiqué. worüber Gott mit mir gesprochen hat. Matthieu 27, verset 20, parlant de la morsure du serpent, Matthäus 27, 20, de der la Biss der douleur qu'a Schlange, connu Jésus pour notre salut, das Leid, das Jesus für unsere Rettung erfahren hat. dit les principaux sacrificateurs et les anciens persuadèrent à la foule de demander Barabbas et de faire périr Jésus. Le gouverneur, prenant la parole, leur dit: lequel de deux voulez-vous que je vous relâche? Ils répondirent Barabbas. Pilate leur dit: que ferai-je donc de Jésus-Christ qu'on appelle Christ? Tous répondirent: qu'il soit crucifié. Le gouverneur dit: mais quel mal a-t-il fait? Et ils crièrent encore plus fort: qu'il soit crucifié. Pilate, voyant qu'il ne gagnait rien, mais que le tumulte augmentait, prit de l'eau, se lava les mains en présence de la foule et dit: je suis innocent du sang de ce juste, cela vous regarde. Et tout le peuple répondit: que ce sang retombe sur nous et sur nos enfants. Alors Pilate leur relâcha Barabbas, et après avoir fait battre de verges Jésus, il le livra pour être crucifié. Les soldats du gouverneur conduisirent Jésus dans le prétoire, et ils assemblèrent autour de lui toute la cohorte. Ils lui ôtèrent ses vêtements et le couvrirent d'un manteau écarlate. Ils tressèrent une couronne d'épines qu'ils posèrent sur sa tête. Ils lui mirent un roseau dans la main droite. Puis s'agenouillant devant lui, ils le raillaient en disant: salut, roi des Juifs. Et ils crachaient contre lui, prenaient le roseau et frappaient sur sa tête. Après s'être ainsi moqués de lui, ils lui ôtèrent le manteau, lui remirent ses vêtements et l'amenèrent pour le crucifier. Lorsqu'ils sortirent, ils rencontrèrent un homme de Cyrène appelé Simon, et ils le forcèrent à porter la croix de Jésus. Arrivé au lieu nommé Golgotha, ce qui signifie lieu du crâne, ils lui ôtèrent, ils lui donnèrent à boire du vin mêlé de fiel. Mais quand il eut goûté, il ne voulut pas boire. Après l'avoir crucifié, ils se partagèrent ses vêtements en tirant au sort, afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par le prophète. Ils se sont partagés mes vêtements et ils ont tiré au sort ma tunique. Puis ils s'assirent et le gardèrent. Pour indiquer le sujet de sa condamnation, on écrivait au-dessus de sa tête: celui-ci est Jésus, le roi des Juifs. Avec lui furent crucifiés 2 brigands, l'un à sa gauche et l'autre à sa droite. Amen. Et vous connaissez la suite. Und ich glaube, ihr wisst, wie es weitergeht. Frères et sœurs, Meine lieben Geschwister, lorsque la prophétie est donnée, wenn eine Prophezeiung donnée à la femme, gegeben ist an die Frau, on lui dit: ta postérité man sagt dir, dein Nachwuchs écrasera la tête du serpent. wird den Kopf der Schlange zertreten. Ève entend, Eva hört elle das ne peut imaginer und sie kann sich gar nicht que lorsque vorstellen, Dieu était en train de parler, als Gott dies am Sagen war, il était en train de parler de lui-même. sprach er über sich selbst. Il était en train d'annoncer Er war gerade dabei zu que je verkünden, viendrai moi-même, ich werde selber zurückkommen. j'entrerai dans une femme Ich werde in eine Frau et je hineingehen sauverai l'homme. und ich werde den Menschen Je le retten. ramènerai Ich bringe mich zurück, dans ma présence, meine Gegenwart, mais au prix aber zum Preis, de la morsure du serpent, der Biss der Schlange, au prix zum Preis, du venin du serpent, der Biss der Schlange, au prix zum Preis de la mort. des Todes. Il était en train d'annoncer Er war am Verkünden, que je viendrai mourir. dass er kommen wird, um zu Car lorsqu'on sterben. dit ici, tu peux écraser la tête du serpent Wenn man sagt, du wirst den Kopf der Schlange et que lui zertreten va te mordre, und dass er dich beißen wird C'est-à-dire in die qu'il y aura Ferse, deux morts. dass es wird 2 Tote il y geben. aura le serpent écrasé, Einmal die Schlange, die zertreten mais il y aura wird, toi qui l'écrase qui meurt. auch du wirst gebissen werden. Alléluia. Il y Amen. aura comme 2 défaites. Es wird 2 Niederlagen Il y aura la geben. défaite du serpent Die
in der Lage der qui Schlange, a une tête écrasée, die einen zertretenen Kopf mais hat, aussi celui qui l'a écrasé, aber auch die zertreten hat, connaîtra la mort. wird diesen Schmerz und den Tod Jésus était en erfahren. train d'annoncer Jesus war dabei zu au verkünden, travers de cette parole durch dieses qu'il Wort, viendra mourir. dass kommen wird, um zu Mais sterben. lui, ce n'est pas un homme normal Aber er ist kein normaler Mensch, qui meurt seulement. der einfach nur Il a la stirbt. capacité Er hat die Fähigkeit, d'enlever le venin dieses Gift et zu de nehmen ressusciter le und dich troisième jour, auferstehen zu lassen am dritten Tag, afin de faire damit que l'homme der Mensch puisse sortir de la mort aus dem Tod au travers herauskommen de sa kann, mort et de sa durch den résurrection. Tod und seine Auferstehung. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et lorsque Jésus vient sur la terre, Und als Jesus auf die Erde kam, la Bible nous dit, die Bibel sagt uns, la parole das s'est Wort faite chair. hat Fleisch Car pour getragen. être mordu, Weil gebissen il zu faut werden, être chair. muss man Car le lebendig sein. serpent doit mordre la chair. Weil die Schlange muss in ein C'est Fleisch pourquoi il beißen. ne pouvait rester parole. Das heißt, deswegen konnte das Il Wort nicht devait bleiben. devenir chair Er musste Fleisch pour être tragen, mordu. gebissen Il zu est werden. impossible de sauver la chair sans devenir la chair. Es ist unmöglich, Fleisch zu retten, Il ohne est selber Fleisch zu impossible de sauver sein. l'homme sans devenir un homme. Es ist unmöglich, den Menschen zu Il retten, est ohne ein Menschen zu impossible de sauver sein. le mortel sans devenir mortel. Es ist unmöglich, den Tödlichen zu töten, ohne tödlich zu Et sein. il est devenu un homme Und er wurde zu einem Menschen, comme toi et moi. so wie du und ich. Il est entré dans le ventre d'une femme. Er ging in das Mutterleib einer Comme Frau toi rein, et moi. so wie du und ich. Il a fait 9 mois dans le ventre d'une femme. Er war 9 Monate im Comme Mutterleib, toi et moi. so wie du und Et ich. pendant 30 ans, Und 30 il Jahre était lang dans l'anonymat, war er unbekannt. dans la préparation. Er war in der Et Vorbereitung. après 30 ans, Und nach 30 il est Jahren sorti kam er heraus. et il est allé Und er ist au gegangen baptême de Jean-Baptiste. zur Taufe von Johannes Et der Täufer. Jean-Baptiste, Und Johannes der sous Täufer, l'emprise du Saint-Esprit, unter der Salbung des Heiligen voyant Geistes, Jésus-Christ de hat er Nazareth, Jesus Christus aus il n'a Nazareth pas vu gesehen. qu'un homme, Er sah nicht nur il einen a vu Menschen. un agneau. Er sah Il das a Lamm. vu ce qui s'est passé dans Er hat Genèse. gesehen, was Lorsque in Dieu avait Genesis tué un passiert ist, animal, als Gott ein Tier afin de geschlachtet couvrir la hatte, nudité de l'homme. um die Nacktheit Et des il a Menschen dit, zu bedecken. Und er hat voici gesagt, das l'agneau ist de Dieu. das Lamm Voici Gottes, das celui ist qui sera das Lamm mordu par le Gottes, serpent, dieser durch die afin Schlange que nous gebissen puissions wird, vaincre la tête du serpent. damit wir über die Voici Schlange l'agneau de siegen Dieu können. Das qui ist das ôte Lamm le péché Gottes, du der uns so monde. Sünden der Welt Voici genommen celui qui nous hat. sauvera. Das ist dieser, der uns retten Voici wird. celui qui nous délivrera. Er wird uns Voici befreien. celui qui nous amènera au ciel. Er wird uns ins Voici Himmelreich le führen. chemin. Er ist der Weg. Voici la vérité. Er ist die Voici Wahrheit. la vie. Er ist das Voici Leben. l'élu de Dieu. Er ist der Voici Sohn l'homme sans Gottes, tache. der auserwählte Car Sohn Gottes, pour être un ohne agneau, Flecken, weil um ein Lamm zu Digne de sein, sacrifice. würdig des Il Opfers, faut être sans tache. muss man unbefleckt Voici l'homme sein. sans Das péché. ist der Mann ohne Voici, Sünde. il est là. Er ist Il da. est là. Er ist Et da. Jésus Jesus accepte hat es angenommen, d'être baptisé getauft par zu werden Jean-Baptiste. durch Johannes der Et Täufer. lorsqu'il est baptisé, Und als er la getauft Bible nous wurde, dit, sagt uns die le Bibel, ciel s'ouvrit der Himmel et le öffnete sich Saint-Esprit und der Heilige descendit Geist sur Jésus kam auf Jesus sous la herab, forme d'une in colombe. Form einer Et le Taube. Père parla au ciel Und der Vater et sprach dit, aus dem Himmel voici und sagt, dies mon ist fils bien-aimé mein geliebter en qui Sohn, je mets toute mon affection. an dem ich Gefallen Et gefunden le habe. Saint-Esprit Und der Heilige dirigea Geist Jésus dans le désert führte Jesus in die afin Wüste, de rencontrer damit le serpent. der Schlange Afin de begegnete. rencontrer Damit le der Schlange serpent. Et begegnet. dans le désert, Und in der le Wüste, serpent die Schlange l'a cherché, hat ihn l'a gesucht und tenté versucht. pendant 40 jours. 40 Tage Mais lang. Jésus l'a Aber vaincu Jesus hat ihn besiegt. face à face. Angesicht zu Angesicht. Seul à seul. Alleine waren sie Jésus zu a zweit. vaincu le serpent. Jesus hat die Schlange Le besiegt. serpent voulait Die Schlange hat qu'il soit versucht, un agneau avec tache. dass er ein Mais beflecktes Lamm Jésus n'a sei. eu aucune Aber tache. Jesus hatte keinen Fleck Il a an sich. vaincu le diable. Er hat den Feind besiegt. Alléluia. Et Amen. lorsqu'il est sorti du désert, Und als er rauskam aus il der était revêtu Wüste, de puissance. war er gefüllt mit Et der il est Kraft des allé Geistes. dans la synagogue. Und er ging in die Il a Synagoge. ouvert la prophétie d'Ésaïe. Er hat die Prophezeiung von il Jesaja a geöffnet. Und er hat sie L'Esprit vorgelesen. du Seigneur est sur Der moi. Geist des Herrn ist Car auf il mir. m'a oint Und er hat
mich pour gesalbt, apporter une bonne eine nouvelle neue frohe aux Botschaft zu bringen, pauvres, für die pour Armen, ouvrir zu les yeux öffnen, des aveugles, die Augen der pour Blinden, ouvrir zu les oreilles des öffnen, sourds, die Augen, die pour Ohren der guérir Stummen, les zu cœurs heilen, brisés, die verbrochenen pour Herzen, annoncer zu une année de verkünden, grâce. ein Jahr der Et il a Gnade. dit Und er hat aujourd'hui, gesagt, cette heute, parole dieses des Wort, Écritures der vient de Schrift, s'accomplir. ich werde es Je suis erfüllen. la Ich bin postérité das de la Wort femme. und das Nachwuchs der Frau. Amen. Et lorsque dans la synagogue, Und in der Synagoge, les gens lisaient les Écritures, als die Menschen die Schrift gelesen les haben, gens quittaient devant sie haben die Vorderreihe et verlassen. lisaient, quittaient en bas Sie gingen von ihren Plätzen et weg montaient, und sie kamen hoch, lisaient le rouleau, haben nochmal nachgelesen, et was da stand descendaient, in der Schriftrolle und gingen car wieder ils runter. lisaient Weil sie haben es la gelesen, parole de quelqu'un d'autre, das Wort einer anderen car Person. ils lisaient Weil sie haben la gelesen, prophétie de quelqu'un die d'autre. Prophezeiung einer anderen Mais Person. Jésus-Christ de Aber Nazareth, Jesus Christus aus après avoir Nazareth, quitté en bas, nachdem er et seinen Platz qu'il a lu, verlassen hatte und es n'est pas vorgelesen descendu hatte, en bas. ging nicht wieder Il runter. s'est assis saß, sur la chaise er du hat sich Messie. hingesetzt auf der Stuhl des Messias. Et il a dit, und er hat gesagt, aujourd'hui, heute, cette parole dieses des Wort Écritures der Schrift, vient de s'accomplir. ich habe es Je suis erfüllt. Ich le Mashiach. bin Je Yeshua suis Mashiach. la postérité de la femme. Ich bin der Nachwuchs der Frau. Amen. Lorsqu'il sort, Als er wieder il commence à rausging, prêcher, hat er angefangen, das Wort guérir zu les verkünden, malades, Kranke zu libérer les heilen, captifs, die Befangenen zu heilen und démontrer befreien et manifester und zu qu'il manifestieren, était wer er la war, postérité de la femme. der Nachwuchs der Et Frau. le diable a su Und der Feind hat erkannt, que c'est lui, es ist er. que c'est lui, Es ist er. celui dont a parlé Genèse, Dieser, von dem in C'est 1. lui Mose gesprochen qui va wurde. écraser ma tête. Er wird mir den Kopf Mais je vais l'en zertreten. empêcher. Aber ich werde ihn davon Je vais l'en abhalten. empêcher. Ich werde ihn davon Et Jésus abhalten. va choisir les disciples. Und Jesus sucht sich seine Il Jünger prend aus. Pierre, Er nimmt il Petrus. prend Matthieu, Er nimmt Matthäus. il prend Jean, Er nimmt Johannes. mais il prend aussi Aber Judas. er nimmt auch Judah mit Il sich. prend aussi Judas. Er nimmt auch Judah mit sich. Et quand il prend Judas, Und als er Judah mit sich la nimmt, Bible dit, sagt uns die Bibel, pendant qu'il le prend, während er ihn il auswählte, sait er wusste, que c'est lui es ist qui er, le vendra. der ihn verraten Il wird. sait Er weiß que es. c'est lui Es ist qui er, le permettra der ermöglichen d'écraser wird, la der tête du Schlange serpent. den Kopf zu zertreten. À la fois, Und Judas Judah est une stratégie du diable. ist eine Strategie des À la Feindes, fois, aber Judas est une Judah stratégie de Dieu. ist eine Strategie À la Gottes. fois, Judah Judas est à côté de Jésus, war in der Nähe von Jesus, afin que le serpent damit die mort de Schlange Jésus, Jesus mais Christus il ne sait weiß, pas aber er qu'il est à wusste côté nicht, de Jésus, dass er neben afin que la Jesus postérité ist, de la femme damit der Nachwuchs der Frau écrase ihn la tête du zertretet, serpent. den Kopf der Schlange. Amen. Il sert Dieu, Er dient il Gott. prêche, il Er enseigne, predigt und lehrt, jusqu'à ce que bis il fasse quelque chose. etwas tut. Pour ceux qui ne savent pas, Für die, die es vielleicht nicht wissen, tout allait bien pour Jésus. alles lief gut für Jesus. Jusqu'il a fait deux choses. Aber er hat zwei Dinge getan. Erstens, Il a ressuscité Lazare. er hat Lazarus auferstehen Quand lassen. il a ressuscité Als Lazare, dies passiert ist mit les Lazarus, pharisiens ont dit non, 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 die non, non, non. Pharisäer haben gesagt, nein, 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 Là, nein, c'est nein, grave. nein. Das ist jetzt schlimm. Ouvrir les yeux des aveugles, on peut comprendre. Die Augen der Blinden zu öffnen, können Faire wir marcher les verstehen. paralytiques, on peut comprendre. Gelähmte gehen zu lassen, können wir Ressusciter un verstehen. mort Tote auferstehen de zu 4 lassen. jours. Der 4 Tage Nous sommes en tot war. danger. Wir sind in Nous Gefahr. devons l'éliminer. Wir müssen ihn eliminieren. Lorsqu'il a démontré Und als er qu'il gezeigt était la hat, résurrection dass et er la die vie, Auferstehung und das Leben ist, la mort a eu der peur. Tod hatte Angst. Et lorsqu'il a dit Und als er qu'il sagte, était dass er le ist Fils de Dieu, der Sohn Gottes, le Fils de Dieu, der Sohn Gottes, le chef du Sanhédrin déchirait ses vêtements. hat der Hochpriester seine Kleidung Et zerrissen. c'était confirmé. Und da war es Il bestätigt. devait mourir. Er muss sterben. Sentant sa mort. Er hat seinen Tod Car gespürt. Jésus était prophète. Weil Jesus war ein Prophet. Il va dans le jardin de Er Gethsemane geht in den Garten von et Gethsemane il prie. und er betet. Il prie. Er betet. Une prière surnaturelle. Ein übernatürliches Une Gebet. prière anormale. Ein Gebet, was nicht Une normal prière war. d'enfantement. Ein Gebet, um zu gebären. Sa sueur Sein Schweiß se change en sang. wurde zu Blut. Les scientifiques disent
Die Theologie sagt und die que Wirtschaft lorsque sagt, tu atteins un niveau d'agonie extrême, dass wenn du diesen Zustand erreichst, il est possible dann ist es möglich, que les veines éclatent dass deine Venen et que le platzen sang und dass dein puisse Blut passer au travers des pores durch deine Poren et que spritzt ta transpiration devienne du sang. und dass dein Schweiß zu Blut Jésus a wird. senti l'agonie. Jesus hat es in sich L'agonie. verspürt. Dieses Leid. Il a vu Er hat gesehen la croix. das Kreuz. Il a vu Er hat la gesehen morsure du serpent. den Biss der Il a Schlange. agonisé. Er Il war a voller agonisé. Angst. Er war in Et Panik. il a dit, Er Père, hat gesagt, Vater, s'il est wenn possible, es möglich ist, éloigne de moi dann nimm dieses cette Kelch coupe. von mir. Mais non point ma volonté, Aber nicht mein Wille mais que soll ta geschehen, volonté aber allein dein Wille soit soll geschehen. faite. De quoi Jésus avait-il peur? Wovor hatte Jesus bloß Angst? Vous le comprendrez. Ihr werdet es verstehen. Qu'est-ce qui l'effrayait? Was machte ihn so Angst? Vous le comprendrez. Ihr werdet es verstehen. J'ai fait des recherches Ich habe sehr viel sur la recherchiert peur de Jésus. über diese Angst, Qu'est-ce die qu'il Jesus est effrayé? hatte. Was hat er verspürt? La peur de la douleur, Diese Angst vor dem Leid, la honte. dieser Scham. Qu'est-ce qui l'a effrayé? Was hat ihn so Angst gemacht? Et lorsqu'il prie, Und als er am Beten il war, trouve ses disciples endormis. er sieht seine Il Jünger dit, vous sind am n'avez Schlafen. su prier, veiller avec moi pendant 1 heure. Ihr habt nicht mal mit mir wachen und beten können für Et eine Judas Stunde. arrive, Und Judas kommt. lui donne un baiser Er gibt ihm einen Kuss et on l'attrape. und er wird festgenommen. On l'attrape. Er wird festgenommen. Quand on l'attrape, Und als er festgenommen wurde, il ne tue personne. er tötet niemanden. On l'attrape, Aber er wird festgenommen. il les laisse. Er lässt ihn los. On le lit. Er wird festgebunden. Il ne fait pas comme Samson Er ist nicht wie Simson, qui brûle les liens. der diese Schleuse wieder löst. Samson le liait. Simson hat sich wieder loslösen Les liens können. brûlaient. Mit denen er gefesselt Il ne wurde. brûle pas. Aber er war nicht am Brennen. Judas est étonné. Judas war Judas erstaunt. pensait Judas dachte, qu'il allait faire un business, er wird ein Geschäft machen. qu'il va vendre Jésus. Er wird Jesus verkaufen. Comme c'est un homme de miracle, Da er ein Mann der il va Wunder ist, s'échapper. wird er Comme ça, weglaufen. il a l'argent. Und er hat das Geld im Mais là, il y a Nachhinein pas de dennoch. miracle. Aber er sieht kein Wunder. Judas ne savait pas Judas wusste qu'il nicht, n'était pas qu'un lion. dass er nicht nur Il ein était Löwe aussi un ist. agneau. Er ist auch ein Lamm Et quand c'est gewesen. le temps de mourir Und pour wenn es l'agneau, die Zeit zu sterben ist für l'agneau den ne Lamm, résiste pas. dieser wehrt sich L'agneau ne nicht. résiste pas. Dieser wehrt sich nicht. Pierre prend l'épée. Petrus nimmt Il sein coupe ein l'oreille. Schwert und Jésus remet macht das l'oreille. Ohr ab. Jesus bringt es Il dit, wieder mais qu'est-ce que an. tu as? Er sagt, was hast Qu'est-ce du? que tu Was as? hast du? Le grand jour est arrivé. Der große Tag ist Mais gekommen. les rois, quand c'est le grand jour, Aber der König, wenn der Il große Tag manifeste la gekommen force. ist, er zeigt mais Kraft. toi, c'est les grands jours. Aber dein großer C'est quand tu Tag. opères dans la faiblesse. Und du bist voll in der Schwäche gefangen. Come on. L'homme qui ressuscitait les morts. Der Mann, der die Toten auferstehen lassen L'homme hat. qui faisait des miracles. Der Mann, der Wunder getan hat. Fait des miracles contre lui-même. Gegen sich macht er kein Wunder. Il répare les oreilles des gens qui veulent le tuer. Er repariert und setzt wieder Ohren an. Il se présente, il tombe et puis il les laisse se relever. Er präsentiert sich verkauft Qu'est-ce und que richtet tu as sich wieder auf. aujourd'hui? Was ist heute mit dir los? Mais je vous avais déjà dit, Aber ich hatte euch bereits au travers gesagt, de ma naissance, durch meine que Geburt, je suis né pour être un sacrifice. ich bin geboren, um ein Je Opfer ne zu suis pas sein. né dans un hôtel. Ich bin nicht geboren in einem Je ne suis pas Hotel. né dans une maternité. Ich bin nicht geboren in einem Je suis né dans Kreissaal. une étable. Aber ich bin geboren Là où in il y a einer les sacrifices. Schlachthütte, da wo geopfert Ma wird. naissance a révélé Meine Geburt que hat je suis né offenbart, pour mourir. dass ich geboren bin, Je um zu suis né pour sterben. être sacrifié. Ich bin geboren, um geopfert zu werden. Je suis maintenant dans ma destinée. Ich bin jetzt in meiner C'est pourquoi lorsque Verheißung. Pierre s'est opposé, Deswegen als Petrus il lui a dit, dagegen war, arrière de moi, sagt Satan. er, weiche von mir, Car ce Satan. que je vais Denn faire, das, was ich tun c'est plus que werde, ressusciter es ist Lazare. mehr als Ce Lazarus que je vais auferstehen zu faire, lassen. Das, c'est was ich plus tun que la werde, transfiguration. ist mehr Ce que als je vais das, faire, was c'est passiert plus ist am qu'ouvrir les Berg. yeux des Es ist aveugles. mehr als die Augen der Blinden zu öffnen. On l'amène. On l'amène. Man bringt ihn. On le lit. Er wird festgebunden. On l'amène chez Pilate. Und man bringt ihn zum Pilatus. Pilate, Pilatus, un Romain, ein Römer, rempli de démons, erfüllt mit Dämonen. commence à juger Er fängt an zu urteilen. le roi des rois. Den König der Könige. Pilate, Pilatus. c'est un Romain établi par César, Er ist ein Römer etabliert von Cäsar. établi par un homme, Etabliert von einem un petit Menschen. gouverneur. Ein kleiner Gouverneur. Mais il juge.
Aber war le roi des rois. richtet über den König der Tout ce Könige. qu'il dit d'accusation, Alles, was sagt, il ne répond pas. antwortet Il nicht. n'a répondu que lorsqu'on lui a dit, Hat nur geantwortet, als man ihn es-tu sagte, le roi des Juifs? bist du der Oui, König der tu Juden? l'as dit. Ja, du hast es Pour gesagt. tout le reste. Den ganzen Rest der Anschuldigungen. Et puis, Pilate a peur. Il dit, Pilatus cet hatte homme Angst. est bizarre. Sagte, dieser Mann ist komisch. Il dit, tu es d'où? De Galilée. Sagt, woher bist Il du? Aus envoie chez Galiläa. Hérode. Schickt ihn zu Herodes. Jésus se promène Jesus geht wieder, de la macht maison eine de Runde. Pilate Geht vom Haus von jusqu'à Pilatus chez Hérode. bis zu Herodes. Ils sont en train de se le passer comme un ballon. Wird von einer Seite zu einer Seite gehen wie ein Quand Ball. Hérode apprend que Jésus vient, Herodes erfährt, dass Jesus auf dem Weg il est ist. heureux. Ist glücklich Parce qu'il dit darüber. peut-être qu'il va me faire des petits miracles. Sagt, vielleicht wird er ein kleines Wunder vor mir Et vollbringen. Hérode le juge Und encore. Herodes urteilt auch über ihn. Il ne répond pas. Und antwortet nicht. Et puis, il le rend encore à Pilate. Und bringt ihn wieder zurück zu Si vous Pilatus. ne savez pas, Jésus est allé chez Pilate. Wenn ihr nicht wisst, Jesus war bei Et puis Pilatus. chez Hérode. Und dann bei Hérode Herodes. encore l'a rendu à Und Pilate. von Herodes wieder zu Tout Pilatus. le monde n'en voulait pas. Niemand wollte ihn. C'était un problème. Das war ein Problem. La femme de Pilate rêve. Die Frau von Pilatus Il träumt dit, ne touche pas cet homme. und sagt, berühre diesen J'ai Mann souffert en nicht. songe à cause de lui. Ich habe gelitten im C'est Schlaf un wegen juste. diesem Mann. Ist ein gerechter Mann. Pilate sait que c'est injuste. Pilatus weiß, ist ein Hérode gerechter sait Mann. que c'est injuste. Herodes weiß es auch. Lui-même sait qu'il est juste. Selber weiß, dass Mais il ne gerecht fait ist. rien pour sortir de là. Aber macht nichts, um die Situation zu entfliehen. Jusqu'à ce que Bis on l'amène chez Pilate. man ihn wieder zu Pilatus bringt. Pilatus. 3 fois de suite, Dreimal war cherche à dort. sauver Jésus. Und versucht, Jesus zu retten. La aus der Bible dit Situation. 3 fois. Die Bibel sagt uns Il dit, mais cet dreimal. homme n'a rien fait. Aber dieser Mann hat doch Quel nichts mal il a getan. fait? 3 Was hat fois. er getan? Et puis il dit, mais d'ailleurs, Dreimal. Und dann sagt er sogar, les Juifs qui sont des politiciens, die Juden, die Les Juifs Politiker de ces sind, temps-là. die Juden dieser Zeit, ils disent, sie sagen, mais c'est le jour de fête. aber es ist doch ein Tu Feiertag relâches heute. toujours un prisonnier. Du lässt immer einen frei. Relâche Einen Gefangenen Barabbas. frei. Lass Barabbas frei. Barabbas, un meurtrier, Barabbas war ein Mörder, un révolutionnaire. ein Revolutionär. Et crucifie celui-ci. Kreuzigt ihn. Ils ont préféré un meurtrier. Sie wollten lieber einen Ils ont Mörder. préféré un rebelle Sie wollten einen Rebellen à la place d'un juste. an der Stelle eines Gerechten. Parce que ce rebelle, Weil dieser Rebell, c'était toi. das warst du. C'était toi. Das warst du. Il fallait que toi tu sois libéré Du musstest pour que befreit le juste werden, soit crucifié. damit der Gerechte Il fallait gekreuzigt que wird. Barabbas soit libéré Barabbas musste pour befreit que Jésus werden, soit crucifié. damit Jesus Nous sommes gekreuzigt tous wird. des Barabbas. Wir sind alle Nous Barabbas. sommes tous des Barabbas. Wir sind alle wie Nous Barabbas. sommes tous des Wir sind alle Barabbas. wie Barabbas. Nous sommes tous des rebelles. Wir sind alle Nous sommes Rebellen. tous des Wir meurtriers. sind alle Mörder. Alléluia. Alléluia. Amen. Et quand il va, Und als ging, les militaires das Militär, prennent une couronne d'épines. sie nehmen einen Dornkranz Ils mettent sur sa tête. und setzen es ihm auf den Kopf. Et quand on met des épines sur ta tête, Und als dies passierte, pour que ça tienne, damit es fest bleibt auf il seinem faut Kopf, qu'on enfonce sie haben es reingedrückt dans ton cuir chevelu. in dein Fleisch, in Et deine ça fait Kopfhaut. éclater les veines. Und das hat seine Venen zum Et le Platzen sang gebracht. commence à couler. Und das Blut begann zu Et fließen. puis on l'a Und flagellé. wurde gepeitscht. Et les Romains avaient des fouets Und die Römer hatten starke qui Peitschen. avaient des crochets épineux. Und diese hatten Nägel Et an quand on sich. te chicote, Und wenn du damit gepeitscht quand on wirst ramène, und es wieder ça revient zurückgezogen avec la wird, peau. kommt es mit deiner Haut Donc zurück. sur la tête, Das ist auf dem Kopf, il a une couronne d'épines. hat er einen Dornkranz. Le dos, Und auf dem il Rücken est en lambeaux. wurde er gepeitscht. On prend un habit écarlate. Man nimmt ein Kleidungsstück On le fait porter. und man bedeckt ihn damit. La couleur écarlate, c'était la couleur des rois. Das war die Farbe der Könige. Et Purpur au lieu war de lui das. donner un bâton en or, Und anstatt ihm un ein sceptre Stock zu royal, geben in Gold, ein Zepter, ein on lui königliches donne un Zepter, roseau. gibt man ihm On einen dit, Stab. voici le roi. Er sagt, das ist der On se König. prosterne. Vor ihm kniet man En se sich moquant nieder. de lui. Und machten sich über ihn Des lächerlich. militaires Ja, Militäre se lachten ihn moquent de aus. lui. Sie lachten ihn aus. Il a une couronne d'épines. Er hatte diesen Le Dornkranz sang auf est en dem train de Kopf. couler sur son dos. Und das Blut floss an Et on seinem est en train de Rücken. se moquer de lui. Und man macht sich über ihn Tu as la lächerlich. douleur au niveau de la tête. Du hast so viel Schmerz Tu as an la deinem douleur Kopf. au niveau du dos. Schmerzen am Rücken. Mais c'est quand les gens se moquent de toi. Aber wenn die Menschen sich über dich lächerlich Après, machen on lui enlève la couleur écarlate. und dann wird ihm dieses On Purpurgewand lui remet le ausgezogen, vêtement. ein anderes On Kleidungsstück te wird ihm change des gegeben. habits comme un bébé. Die werden Kleidungsstücke gewechselt Toi, wie bei einem le roi des Kleinkind. rois. Du, der König Toi, der le Seigneur Könige. des Seigneurs. Du, der Herr aller Herrscher. Et puis on l'amène. Und dann
Et on prend un homme, nimmt man einen Mann. Simon de Cyrène. Simon. On dit, viens, Man sagt, elle va komm, porter la croix. du musst diesen Pourquoi? Kreuz tragen. Wieso? Quand le sang coule sur Während ta das tête, de ta Blut tête, vom Kopf aus am de ton Fließen war. dos, Und dein tu as Rücken. une hémorragie. Du hast eine Jésus était Wunde. faible. Jesus war so Il ne schwach. pouvait porter sa croix. Konnte sein Kreuz Il nicht mehr fallait qu'on tragen. l'aide. Man musste ihm helfen. Et on l'a aidé. Und man hat ihm geholfen. Dieu, on l'aide. Le Gott Tout-Puissant, wurde geholfen, der le Allmächtige, Tout-Puissant, der qui n'arrive pas à Allmächtige. porter Konnte une croix. kein Kreuz Le mehr Tout-Puissant, tragen. Der Allmächtige, le Tout-Puissant, der Allmächtige, qui n'arrive pas à porter une croix. konnte kein Kreuz Il faut mehr qu'un tragen. homme Ein Mensch puisse l'aider. musste ihm dabei helfen. Affaibli. Schwach. N'oubliez pas qu'il était devenu totalement un homme. Vergiss niemals, er war 100% Totalement homme. Mensch. Il pouvait 100% avoir Mensch. faim. Konnte Hunger Donc il haben. pouvait aussi être faible. Konnte auch deswegen schwach sein. Et on l'amène à la croix. Und man bringt ihn zum Kreuz. On crucifie. Man kreuzigt ihn. On crucifié par terre. Auf dem Boden. C'est dire on met le bois par terre. Das heißt, das Holzstück liegt auf dem Boden. Quand tu viens, Und wenn du kommst, de loin tu vois vom Weiten siehst du d'autres bereits personnes qui sont crucifiées. andere Personen, die gekreuzigt auf Regardez dem comment Boden les liegen. enfants, Schaut an, wie die quand ils vont à Kinder, l'hôpital, wenn sie ins Krankenhaus ils gehen, voient des enfants qui pleurent sie sehen Kinder, die parce qu'on weinen, les a piqués. weil sie eine Spritze bekommen Quand l'enfant haben. entre à l'hôpital, Wenn ein Kind in ein Krankenhaus rien que geht, l'odeur, da ist ein Geruch im rien Krankenhaus. que les pleurs. Nur allein das L'enfant Weinen a der peur. anderen Kinder. Das Et Kind toi, bekommt tu arrives. Angst. Und du kommst. Tu vois des croix. Du siehst Kreuze Tu auf vois dem Boden. quelqu'un. Du siehst, da ist Et tu jemand. sais Und du que weißt, ça va aussi t'arriver. es wird dir genauso passieren. Quelle angoisse, Was für eine quelle Angst. douleur. Was für ein Schmerz. Et Jésus, Und Jesus, on enlève ses vêtements man zieht ihn seine pour Kleidungsstücke les aus, tirer au sort, ihn pour aus, se les partager. dieses Kleidungsstück untereinander zu teilen. Nu. Und er war nackt. Nu. Nackt stand er Est-ce da. que dans ta vie, In deinem Leben, depuis que tu es adulte, seit du ein Erwachsener on t'a bist, déjà mis nu devant les gens, warst du schon mal nackt vor einer même Menschenmenge? devant 3 personnes, Selbst vor 3 Personen. si ce n'est devant un médecin, Wenn es nicht vor einem Arzt ist. mais nu Aber er war nackt. devant tout le monde. Nackt vor der ganzen Menge. Le roi, Der König. sa nudité est au dehors. Seine Nacktheit war sichtbar. Et on prend Und sa main droite man nimmt seine rechte Hand. et on la cloue. Und diese wird Et pour genagelt. que la crucifixion soit réussie, Und damit die Kreuzung il faut erfolgreich que ça se ist, passe muss es au passieren. niveau de... On appelle ça comment ici? Au niveau du poignet. In der Handfläche. Parce que si on crucifie ici, Weil wenn es hier gemacht le wird, poids tu vas descendre. durch die Il faut que Schwere, ce soit là, kannst du nach unten là où il y a les cartilages, Das heißt, es muss là où il y a hier les rein. os. Da, wo die Knochen Ici, sind. ça fait plus mal que là. Hier tut es mehr Wert auf der Handfläche. Déjà la main droite, Das heißt, die rechte Hand. si on te la crucifie, Wenn man nach dieser mais tu gekreuzigt es un homme wird, de miracle, bist du ein Mann des un homme de Wunders. prodige. Ein Mann der Wunder Tu ne und vas pas Zeichen. attendre la main gauche, hein? Du wirst nicht Tu nochmal vas deine les linke Hand brûler. nehmen. Du wirst sie verbrennen. Tu vas les Du tuer. wirst sie töten. Mais il les laisse Aber er lässt es zu. venir prendre l'autre main Er lässt aussi. zu, dass man die andere Hand Non, aufnimmt. moi, Nein, ich. je vais les tuer tous. Ich werde sie alle töten. Ils prennent encore la main Aber gauche. sie nehmen noch mal die Hand. Ils crucifient Und sie kreuzigen le ihn. sang au niveau de la tête, Das Blut am le Kopf. sang au niveau de la main droite, Das Blut an der le rechten sang au niveau Hand. de la main Das gauche. Blut an der linken Hand. Et ils vont chercher les pieds Und sie gehen jetzt zu seinen Füßen. et les mettent ensemble. Und sie binden sie zusammen. Et pour crucifier 2 pieds ensemble, Beide Beine zu il faut un kreuzigen, gros clou braucht man einen sehr qui großen va Nagel, traverser der le premier den ersten Bein jusqu'à durchbohrt, entrer dans le deuxième. dann durch das zweite Donc ça Bein crée des geht. fractures. Das heißt, du hast einen Schmerz Rien que in ça, deinem tu as Fuß. l'AVC, tu meurs. Deswegen allein kannst du einen Mais il Schlaganfall était bekommen vivant. und sterben, aber er war immer noch Pour toi. lebendig. Für dich. Pour toi, Für dich. pour toi, Für dich. tu as mal à la main, Du hattest so viel Schmerz in der Gauche. Hand. An der à rechten, la main an droite, der linken, à la tête, am Kopf, au dos, am Rücken aux pieds. und auch die Füße. C'est déjà beaucoup. Das ist schon genug. C'est und déjà viel. trop. Das ist schon zu Il viel. faut que ça s'arrête. Aber es muss doch Non, aufhören. il Nein, faut soulever. er muss doch erhoben werden. Soulever. Das Kreuz muss nach Lorsqu'on oben. soulève, Das Kreuz muss erhoben il y a werden. la gravité, Das heißt, da ist die la Gravitationskraft, pesanteur die schwere Kraft. attire le corps Und diese zieht den vers Körper le bas. nach unten. Mais malgré que tu descends, Aber dennoch, trotz der les os Schwerkraft, tiennent ton corps. er hält immer noch Tout am descend, Kreuz. mais c'est tenu. Alles zieht nach unten, Les scientifiques aber er disent bleibt am que ça Kreuz. crée un problème de Die respiration. Wirtschaft sagt, dies Les bringt ein Problem crucifiés mit der ont Atmung. une respiration
très mauvaises. Diese, die so hoch sind und gekreuzigt haben, Ils ein Problem mit étouffent. der Atmung. Sie ersticken. C'est pourquoi on leur donnait la myrrhe. Und deswegen bekamen sie diese La Myrrhe. myrrhe, Diese c'était une Myrrhe. drogue Das war wie eine afin de Droge, baisser la douleur. um den Schmerz ein Et bisschen quand on zu propose schmälern. la myrrhe à Jésus, Und wenn man Jesus Christus die il Myrrhe la angeboten refuse hat, parce qu'il devait porter toutes tes weil er musste douleurs. all dein Schmerz in sich 99%, tragen. Nicht 99%, 100%. Il a refusé de tricher. Er wollte Il kein a Betrüger refusé sein. de tricher. Er wollte kein Il a Betrüger refusé sein. de tricher. Er wollte Il a kein refusé Betrüger d'être sein. drogué. Er wollte keine Ce n'est Droge pas un zu sich nehmen. drogué qui est mort à la croix. Es ist kein Droger, Il a der am senti Kreuz toute la gestorben. douleur. Er hat den ganzen Ce n'est pas un Schmerz drogué verspürt. qui est mort à la croix. Il a senti toute la Er peine. hat den ganzen Schmerz verspürt. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il est nu à la croix. Er war nackt am Le sang Kreuz. coule de sa tête. Und das Blut Le floss sang von seinem coule de Kopf. son dos. Das Blut Le floss sang von seinem coule de ses Rücken. deux mains. Es floss Le von sang seinen coule Händen. de ses pieds. Und auch von seinen Füßen. Et comme si cela ne suffisait pas, Und als ob das nicht genug il wäre. est nu. Er ist nackt. Toutes les femmes le voient. Alle Frauen sehen seine Nacktheit. Même les femmes qui le respectaient. Selbst die Frauen, die ihn so sehr respektiert haben. Marie de Magdala voit sa Marie nudité. aus Magdala sieht seine Nacktheit. Marie de Magdala, Marie aus Magdala. la femme de laquelle il a chassé 7 Die démons. Frau, aus der er 7 Dämonen Voilà ausgetrieben hatte. nudité. Er sieht die Nacktheit. Les hommes qu'il a guéris Die Menschen, die er geheilt voient hat, sa nudité. sehen seine Nacktheit. Mais c'était la volonté de Dieu. Aber das war der Wille Gottes, Afin de te sauver. um dich zu retten, Afin de te sauver. um dich zu retten, Afin de te libérer. um dich zu Afin de te befreien, donner la victoire um sur dir le den serpent. Sieg über die Schlange zu Et il geben. reste sur cette croix. Und er bleibt am Kreuz. Et pire encore, Und dann, ses disciples noch s'enfuient. schlimmer, deine Jünger hauen ab. Lorsque tu es un peu malade, Wenn du ein bisschen krank bist, tu as besoin de visite. brauchst du Quand Besucher. tu te sens mal un peu, Wenn du dich ein bisschen même schlecht des maux de fühlst, tête, Kopfschmerzen tu as hast, besoin de visite. brauchst du Gäste, die dich Jésus, besuchen kommen. Aber Jesus, à la croix, am Kreuz, malade, Krank. car il s'est chargé de nos maladies. weil er trug alle Il unsere a pris le Krankheiten. sida, Er hatte il a AIDS pris in le sich. cancer, Er hatte Krebs il a in pris la sich. typhoïde, hat il alle a pris la Krankheiten malaria. Malaria. Mais les gens Aber die n'étaient Menschen pas dans son hôpital. Waren Les nicht gens in ont deinem fui. Krankenhaus. Die Menschen Pierre sind a abgehauen. fui. Petrus ist Pierre a weggelaufen. fui. Petrus ist On le weggelaufen. regardait de loin. Man schaut ihn an. von Marie weitem. regardait de loin. Maria schaut ihn Marie de an. Magdala regardait Maria de loin. aus Magdala schaut Oh, ihn de an. loin. Vom Weiten schaut ihn sie an. Abandonné, Verlassen. rejeté, Verworfen. abandonné. Verlassen. Il a mal Er hat so viel Leid. physiquement. So viel Schmerzen in seinem Il a Fleisch hat er mal. verspürt. Alles tat ihm Emotionnellement. weh. Emotional. Ses amis sont partis. Seine Freunde sind gegangen. Mais sa pire douleur, Aber sein schlimmster Schmerz, comme j'avais dit. wie ich gesagt Qu'est-ce qui habe, a fait trembler Jésus? was brachte diese Angst in Jesus Gethsemane. hervor, in Où il a dit, Gethsemane? Père, Père, Dass er sagte, Vater, éloigne Vater, de moi cette coupe. nimm dieses Kelch von Non mir. pas ma volonté, Nicht mein mais que Wille, ta volonté soit faite. aber dein Wille soll geschehen. Ce n'est pas qu'il avait redouté la douleur Es du ist nicht, dass corps. er Angst hatte vor dem Schmerz Ce des n'est pas qu'il Fleisches avait redouté la douleur de l'âme. oder Angst hatte vor dem Schmerz der Il avait Seele. redouté la douleur de l'esprit. Er hatte Angst im Geist. La séparation d'avec Dieu Die Trennung von Gott depuis l'éternité. seit der Il n'a Ewigkeit jamais été séparé de Dieu. war er niemals getrennt von Depuis Gott. l'éternité, Seit der il n'a Ewigkeit jamais été séparé war du er Père. niemals getrennt von Mais seinem lorsqu'il Vater. est devenu péché, Aber als er Sünder wurde, lorsqu'il a porté nos péchés, als er unsere le Fehltaten getragen Père hat, der devait Vater s'éloigner de lui. musste sich von Le ihm trennen. Père Der n'avait pas Vater le choix. hatte keine andere Il n'avait pas Wahl. le choix. Er hatte keine Mon Wahl. fils, Mein tu es Sohn, devenu péché. du bist ein Sünder Moi, je suis geworden. saint. Ich bin Père, heilig. Père, Père. Vater. Non, non, Nein. Père, Vater. Père, Vater. Père. Pourquoi Wieso m'as-tu abandonné? hast du mich Je verlassen? t'ai abandonné Ich habe dich parce que verlassen. tu as porté les péchés de Weil Marcelo. du die Sünde von Je Marcelo t'ai getragen abandonné hast. Ich habe dich parce que tu as verlassen. porté le péché de Pierre. Weil du die Sünde von Je Petrus t'ai getragen abandonné hast. Ich habe parce dich que tu as verlassen. porté le péché de Jean. Weil du die Sünde Je von t'ai Johannes getragen abandonné hast. Ich habe parce que dich tu as verlassen. porté le péché même de celui qui t'a crucifié. Weil du die Sünde dessen getragen hast, der dich gekreuzigt hat. Parce que tu as porté le péché même de celui qui t'a crucifié. Weil du die Sünde getragen hast von dem, der dich gekreuzigt hat. Une guerre spirituelle Ein geistlicher Kampf avait lieu. Il a porté nos péchés. Er hat unsere
Sünden getragen. Les principautés, Die les Fürstentümer dominations ont dit, und die Mächte voilà sagen, l'occasion. das ist unsere Lorsque Möglichkeit. Lucifer a péché, Als Lucifer gesündigt Dieu l'a hat, abandonné. hat Gott ihn Lorsque verlassen. Adam a péché, Als Adam Dieu gesündigt l'a hatte, abandonné. Gott hat ihn lui aussi il verlassen. est en train de dire Und que Dieu l'a abandonné. Sagt Gott, Gott hat ihn Profitons, verlassen. Wir nutzen das allons-y. aus. Lasst uns Tout gehen. le monde des ténèbres Für die Finsternis. s'est rassemblé Sie haben sich vereint. à Golgotha. An Golgotha. Si on t'ouvrait les yeux Wenn man dir die Augen sur ce geöffnet qui se hätte, passait à Golgotha, was dort passiert wäre in tout le Golgotha. monde des ténèbres, Die ganze c'était comme Finsternis. l'Armageddon Das spirituel. war wie das geistige Les Armageddon. forces du mal Die bösen étaient Mächte, concentrées sur cette die croix. waren konzentriert auf dieses C'était Kreuz. l'occasion Das war ihre Möglichkeit, d'avoir Dieu. Gott zu Comme bekommen. tu as commis l'erreur Und da Gott den Fehler de devenir gemacht un hatte, homme, ein Menschen zu nous allons te werden, piéger sur la terre. werden wir ihn jetzt in eine Comme tu nous Falle as chassés bringen. sur la Da du terre, uns vor der Erde toi verjagt aussi tu vas hast, rester ici. wirst du auch hier bleiben. Ils ont dit, Sie venez, haben gesagt, les komm, principautés, les Fürstentümer, dominations, alle Mächte, les maladies, alle Krankheiten, tout le monde est venu. jeder war da. Et pendant ce temps, Und während dieses Moments, Jésus à la croix, Jesus am Kreuz, est-il tombé dans la dépression? war depressiv. Pendant ce temps, Jesus am Kreuz, Jésus à la croix, Jesus am Kreuz, a-t-il dit, je regrette? hat gesagt, ich bereue Pendant ce es. temps, Während Jésus-Christ dieser à la croix, il a dit, Zeit, Jesus am Kreuz, papa, arrête ici. sagte Vater, Il a dit, hör auf, nein. il a dit, Hat gesagt, Père, Vater, pardonne-leur, vergib ihnen, car ils ne savent pas ce qu'ils denn font. sie wissen nicht, was sie Ils ne tun. savent pas qu'ils ont Sie crucifié. wussten nicht, wer sie Ils gekreuzigt sont haben. aveugles. Sie sind blind. Père, Vater, pardonne-leur, vergib car ils ihnen, sont ignorants. weil sie sind ignorant. Ils se moquaient de celui qui était en train de mourir pour Sie lui. haben sich Pour lächerlich eux. gemacht über den, der gerade für sie Ils am se moquaient, ils Sterben war. disaient, Sie haben gelacht und si tu gesagt, es Dieu, wenn du Gott bist, descends, dann komm doch brûle runter. la croix. Komm vom Mais il ne Kreuz savait pas runter. Aber qu'il devait rester nicht. sur la croix Musste ans pour Kreuz qu'eux bleiben, soient sauvés. damit die Menschen Il devait gerettet porter la werden. croix Musste das pour qu'ils Kreuz aient une tragen, couronne de gloire. damit die Il Krone devait der être à la Herrlichkeit croix bekommt. pour qu'ils aient le trône. musste ans Il devait avoir la Kreuz, couronne damit sie den d'épines Thron pour qu'ils aient la bekommen. couronne de hatte gloire. diese Il Thronkreuze, devait être damit sie die dépouillé Krone der pour qu'ils Herrlichkeit puissent être bekommen. habillés. wurde Il devait être gepeinigt, séparé du damit wir Père gekleidet pour sind. qu'ils puissent être connectés au Père. wurde vom Vater Alléluia. getrennt, damit wir mit dem Et Vater il est wieder resté. vereint sind. Und ist Et il geblieben. regarde Marie. Schaute Maria Mère, an. Mutter, voici ton fils. das ist dein Sohn. Fils, Sohn, voici ta mère. das ist deine Mutter. Il est concentré sur la mission. Konzentriert Malgré tout ce qui arrive, il est concentré sur la mission. Malgré tout ce qui arrive, il est concentré sur la mission. Parce que l'amour est plus puissant que la mort. L'amour est plus puissant que la trahison. L'amour est plus puissant que le rejet. L'amour est plus puissant que les ténèbres. Alléluia. Alléluia. Amen. Dans cette agonie, Und in diesem Leid il dit, j'ai soif. sagt er, ich habe Durst. J'ai soif. Ich habe Durst. Les hommes Und die Menschen ne pouvaient-ils pas lui donner même un verre d'eau? konnten ihm nicht mal ein Glas Wasser geben. Un verre d'eau. Ein Glas Wasser. Jésus a demandé de l'eau. Jesus wollte was zu trinken haben. Agonisant. Am Kreuz, kurz vor dem L'humanité. Tod. Aber die Menschheit, Quand Dieu a demandé l'eau, als Gott um Wasser gebeten l'humanité a hat, pris le die vinaigre Menschheit hat Essig pour genommen, lui donner. um es ihm zu geben. Il n'avait même pas un peu d'eau. Hatte nicht mal einen Schluck Wasser. Le vinaigre, c'est la douleur. Essig bedeutet C'est l'amertume. Schmerz, Il s'est Bitterkeit. chargé de ton amertume. Hat deine Il Bitterkeit s'est auf dich chargé de tes genommen. douleurs. Hat seinen Schmerz auf dich Il s'est genommen. chargé. Il s'est chargé. Hat sich von allem, was deins ist, geladen. Et Satan disait, Und Satan sagte, je l'ai eu. ich hab ihn jetzt. Et il ne savait pas Aber er wusste nicht, qu'il devait s'approcher. dass er musste näher Que kommen. le serpent doit Die s'approcher. Schlange musste näher kommen. Il doit Er s'approcher. musste näher Il kommen. doit Er s'approcher. musste Il näher doit kommen. sortir de sa Er tanière. musste raus aus seinem Versteck. Pensant que tu dors. Und er denkt, dass du schläfst, Afin de te mordre. dich zu beißen. Disant, maintenant on va le mordre. Und sagt, jetzt werden wir ihn Mais il ne beißen. savait pas qu'il y avait une stratégie. Aber er wusste nicht, dahinter war eine Alors qu'il Strategie. viendra pour Und mordre. während er kommen wird, Pendant zu qu'il beißen, mordra, während er am la Beißen jambe ist, qu'il mordra, die Ferse, c'est die er beißen celle wird, qui wird l'écrasera. ihn zertreten. Et la Bible nous dit, Und die Bibel Jésus sagt a uns, déplié les Jesus autorités, hat les dominations à la croix. Et il s'est écrié, tout est accompli. Tout est accompli.
Qu'est-ce qui est accompli? Qu'est-ce qui est accompli? La prophétie de Genèse. Qu'est-ce qui est accompli? La prophétie de Genèse. Tu mordras son talon, mais lui écrasera ta tête. Donne-moi la main. Gib mir ein Amen. Oh! La dernière parole de Jésus. Das letzte Wort von Mais pas Jesus tout est accompli. war nicht alles ist vollbracht. La dernière parole de Das Jésus, c'est letzte Wort von Père, Jesus war Vater. entre tes mains. In deine Pas dans Hände. les mains du diable. Nicht in die Hände Pas dans des les mains du Feindes. serpent. Nicht in die Hand der Schlange. Amen. La prophétie de Genèse n'était pas Die complète. Prophezeiung von Genesis war noch nicht komplett. La prophétie de Genèse Die n'était pas Prophezeiung von complète. Genesis war noch nicht komplett. On n'avait pas tout dit. Es wurde noch nicht alles gesagt. Voici maintenant, nous Aber complétons la prophétie de Genèse. Wird das erfüllt, was in Genesis Je gesagt mettrai wurde? inimitié Ich werde Feindschaft entre setzen toi zwischen dir et la postérité de la und dem femme. Nachwuchs der La Frau. postérité de la femme Der Nachwuchs der Frau écrasera ta tête. wird deinen Kopf Et toi, zertreten. Und Tu lui du, mordras le talon, wirst in die mais Ferse elle beißen. ressuscitera. aber sie wird Donne-moi wieder la main. auferstehen. Gib mir Le ein diable Amen. viendra toujours en Der retard. Feind Le wird diable immer viendra zu toujours en spät. retard. Der Feind Le diable kommt viendra immer zu toujours en spät. retard. Der Le diable Feind viendra kommt toujours en immer zu retard. spät. Le diable viendra toujours en retard. Der Feind kommt immer zu spät. Car pour connaître le plan de Dieu, il doit lire la Bible. Und um den Plan Gottes zu kennen, muss er die Bibel Mais Dieu n'a lesen. pas tout écrit dans la Aber Bible. Gott hat nicht alles in sein Wort Il y a geschrieben. aussi les entre les lignes. Es gibt auch das zwischen den Zeilen. Et il est venu. Und er kam. Il mord Jésus. Er hat Jesus gebissen. Et Jésus meurt Und Jesus stirbt. physiquement. Physisch aber nur. Mais un homme Aber ein Mann n'est pas qu'un corps. ist nicht nur ein Dans Körper. son esprit. In seinem Geist. Dans son esprit. In seinem Geist. Dans son esprit. In seinem Geist. Il va dans le séjour de mort. Er geht in das Il arrache la Todesreich. clé du séjour de mort. Er nimmt dem Feind den Afin Schlüssel que des lorsque tu Todesreichs mourras, ab, damit tu wenn du puisses stirbst, ressusciter. du wieder Donne-moi la main. auferstehen kannst. Gib mir einen Alléluia. Amen. Il y avait trouble dans le séjour de mort. Da war plötzlich Trouble. Verwirrung im Todesreich. 3 jours après, 3 Tage später. 3 jours après, 3 Tage il sort später. vivant. Kommt er lebendig wieder Vivant. raus. Lebendig. Vivant. Lebendig. Vivant. Lebendig. Et pendant que je vous parle, Und während ich mit euch il est à spreche, la droite de Dieu le ist er Père. der Rechten Il est à la des droite de Dieu le Vaters. Père. Il est à la droite de Er Dieu ist le an der Père. Rechten des Vaters. Et il dit Und er qu'il sagt, revient bientôt. Er kommt bald zurück. Yes. Amen. Alléluia. Amen. Le Seigneur m'a dit de parler à un homme. Der Herr hat mir gesagt, zu einem Mann zu sprechen. De parler à un homme. Tiens sa main droite. Halt seine Hand fest. Tiens son autre main. Halt seine andere Hand fest. Bishop, Bischof, tiens son pied. halt du seinen Fuß fest. Venez. Kommt. Tiens l'autre pied. Halt das andere Fuß fest. Mon frère, viens. Mein Bruder, komm. Sois derrière son dos. Sei hinter ihm, an seinem Rücken. Derrière son dos. Sei hinten am Rücken, bitte. Je suis venu parler à des gens qui vivent de telles Ich choses. bin gekommen, mit Menschen zu reden, die solche Situationen leben. Sa main droite crucifiée. Seine Hand gekreuzigt. Sa main gauche crucifiée. Seine linke und rechte Hand gekreuzigt. Sa main droite crucifiée. Seine linke Hand Son gekreuzigt. pied gauche crucifié. Sein rechtes Bein Son pied gekreuzigt. droit Sein crucifié. linkes Bein gekreuzigt. Le dos en lambeaux. Der Rücken voll gefüllt mit Sur la Schmerz. tête. Am Kopf. Une couronne d'épines. Ein Dornkranz. Et on ajoute, Und on perce er wird noch son côté. in seine Seite L'eau et gestochen. le sang coulent. Und Wasser und Blut fließen Malgré heraus. tout ça, Obwohl er das alles il erlebt hat. continue à aimer. Er wird weiter lieben. Tu as des problèmes de loyer. Du hast Probleme, deine Miete zu Tu as zahlen. des problèmes de maladie à la Du fois. hast Krankheiten. Du bist Tu as krank. des problèmes de voiture. Du hast Probleme mit deinem Auto. Tu as des problèmes des enfants. Du hast Probleme mit deinen Kindern. Les gens te blessent dans le dos. Die Menschen hintergehen dich. Et tu as des pensées de suicide. Und du denkst an den Tod. Tout An autour de Suizid toi. gesagt. Alles um dich Te herum. dit de craquer. Sag dir aufzuhören. Tu as un problème de minerval des enfants.
Du hast ein Problem, die Tu as un Schulgebühren deiner problème pour Kinder zu payer le loyer. zahlen. Du hast ein Problem, deine Miete zu À la fois, zahlen. tu es malade. Aber du bist auch krank. À la fois, tes parents sont malades. Deine Eltern sind À krank. la fois, tes amis Und t'abandonnent. deine Freunde verlassen À la dich. fois, tu as la dépression. Und du bist depressiv geworden. Qu'est-ce que tu vas faire? Was machst du jetzt? Qu'est-ce que tu vas Was faire? willst du jetzt machen? C'était trop. Es war zu viel. Jésus a vécu trop. Jesus hat viel zu viel En erlebt. peu de temps. In so kurzer Zeit. Douleur dans le corps. Dieser ganze Schmerz. Douleur dans l'âme. Schmerz in der Seele. Douleur en esprit. Schmerz im Geist. Qu'est-ce qu'il a fait? Was hat er getan? Il ne s'est pas concentré sur ses douleurs. Er hat nicht auf seinen Schmerz geschaut. Il n'a pas dit j'ai mal. Er hat nicht gesagt, mir tut alles weh. Il n'a pas dit j'en peux plus. Er hat nicht gesagt, ich kann nicht mehr. Il s'est occupé des autres. Er hat sich um die anderen gekümmert. Il avait le souci de sa maman. Er hatte Sorge um seine Mutter. Je vais mourir, maman va rester avec qui? Er hat gesagt, ich werde sterben, mit wem Qui wird va meine Mutter prendre soin de bleiben? ma mère? Wer wird sich um meine Mais Mutter toi, tu kümmern? souffres comme ça. Du, der so sehr Comment tu dis, leidest. Marie, voici ton fils, fils, voici ta mère? Wieso sagst du, Maria, das ist dein Sohn, Sohn, das ist deine Mutter? Lorsque tu traverses des moments Wenn du difficiles, schwere Situationen ne te durchlebst, concentre pas sur tes moments difficiles. konzentriere dich nicht auf die schwierige Concentre-toi sur les Zeit, problèmes des aber autres. schau auf die Probleme der anderen. La douleur Dieser Schmerz nous amène à devenir des égoïstes. bringt uns dazu, Egoisten Où tu zu dis je werden. souffre, je souffre, Wo je du souffre. sagst, mir, ich leide, ich leide, Qui ich d'entre nous a leide. souffert plus que Aber Jésus? wer hat mehr gelitten als Jesus? Pendant qu'on l'insulte, Während er beleidigt il est en train wird, de guérir ces gens. ist er dabei, diese Menschen zu heilen. Pendant qu'il est à la croix, Während er am Kreuz des ist, gens qui n'ont pas son niveau die Menschen, die nicht sein Niveau se haben, permettent de lui parler. sprechen plötzlich Un mit ihm. brigand ose lui parler. Ein Betrüger wagt es, Si sich tu es le mit Fils ihm de zu Dieu, sprechen. Wenn du der descends. Sohn Gottes bist, komm doch runter. Jésus ne répond pas, Jesus antwortet mais il nicht. s'occupe d'un autre Aber brigand. er kümmert sich um den anderen Un brigand Betrüger. qui le respecte. Ein Betrüger, der ihn respektiert Oh, hat. le brigand. Der Betrüger. Le brigand qui a cru en Jésus. Der Betrüger, der an Jesus Christus C'est parmi geglaubt les hatte. hommes de foi de la Bible. Er ist zwischen den Männern des Glaubens genannt in der Bibel. Il n'a pas cru en un Jésus qui ressuscite les morts. Er glaubt nicht an Jesus, der Tote auferwecken Il kann. n'a pas cru en un Jésus qui marche sur l'eau. An einen Jesus, der über das Wasser laufen kann. Il a cru en un Jésus qui est comme lui, Er glaubt an einen Jesus, der so ist wie crucifié er. comme lui. Gekreuzigt ist wie er. Mais il a dit, Aber er hat ce gesagt, crucifié est dieser différent. gekreuzigt ist anders. Même s'il a les mêmes problèmes que moi. Auch wenn wir dasselbe Problem Même si je haben. suis au même niveau que lui. Auch wenn wir gerade im selben Niveau Cet homme est sind. différent. Dieser Mann ist anders. Il a un paradis. Er hat ein C'est le Paradies. Fils de Dieu. Er ist der Sohn Gottes. Seigneur, Herr, quand tu reviendras, wenn du zurückkommen souviens-toi wirst, de moi. erinnere dich an mich. Il n'a pas eu besoin que Jésus fasse des miracles. Er braucht nicht, dass Jesus Christus Wunder vor Il ihm n'a tut. pas vu la transfiguration de Jésus. Er hat nicht gesehen, was oben geschah. Mais il a cru en lui. Aber er glaubte an Pierre a ihn. vu la transfiguration. Petrus hat gesehen, was Mais il a passiert fui. ist. Aber er ist Mais lui, abgehauen. Aber Il a cru er hat en geglaubt un sauveur in den Retter, agonisant. der am Sterben war. Et Jésus continue, Und Jesus macht weiter. malgré la honte, Obwohl so viel Scham da ist. malgré la douleur, Obwohl so viel Leid malgré les ist. trahisons. Obwohl so viel Verrat Il est gerade mir concentré. passiert. Er ist Je suis venu konzentriert. sauver les âmes. Ich bin gekommen, um die Seelen Même zu si retten. j'ai la douleur dans les Auch wenn pieds, ich Schmerzen in je meinen suis venu Füßen habe. sauver. Ich bin gekommen, Même si zu j'ai retten. mal à la main, Auch wenn ich je suis venu Schmerzen in meiner sauver. Hand verspüre. Même si Ich j'ai bin gekommen, mal au zu dos, retten. Auch wenn je ich suis venu Rückenschmerzen sauver. habe. Ich bin Même gekommen, si um j'ai zu mal à la retten. tête, Auch wenn ich je suis venu Kopfschmerzen habe. sauver. Ich bin gekommen, um zu Et il a retten. Und er hat dit, gesagt, tout est accompli. alles ist C'est vollbracht. pourquoi Dieu Und deswegen lui a Gott donné hat ihm le nom den qui est Namen élevé der- au-dessus de tout autre nom, Er hat ihm den Namen über alle Namen afin gegeben. qu'en son nom, Damit in seinen tous Namen genoux fléchissent. jede Knie sich beugen. sur la terre, Auf der Erde, au im ciel, Himmel, dans la mer, im Wasser. et que toute langue confesse und dass jede Zunge qu'il est bezeuge, Seigneur, dass er der à la gloire de Herr Dieu le ist, Père. an der Rechten des Vaters. Amen. Quel que soit Egal,
c'est que vous vivez dans cette was du nation. gerade erlebst hier in dieser Les gens Nation. pensent que quand vous êtes en Europe, vous ne souffrez pas. Die C'est Menschen faux. denken, Europa wird kein Des fois, Leid. vous souffrez plus que nous au Congo. Manchmal leidet ihr mehr als wir im Vous avez des Kongo. réalités terribles. Ihr habt schlimme Realitäten. N'abandonne pas la foi. Hör nicht auf zu glauben. N'abandonne pas Dieu. Gib Gott nicht auf. Ne tombe pas dans la haine. Fall nicht in den Ne Hass. tombe pas dans le péché. Fall nicht in die Ne rentre Sünde. pas dans le monde. Geh nicht in die Welt Continue zurück. ta mission. Geh deine Mission Continue ta weiter. mission. Geh deine Mission Continue, weiter. persévère. Geh und harre Persévère. aus. Harre aus. Persévère. Harre Persévère. aus. Harre Va aus. jusqu'au bout. Geh bis zum Et au Schluss. Und am bout, Schluss, le Seigneur da ist der te Herr. récompensera. wird dich Tu belohnen. seras Und du le wirst premier Erste. de ceux qui ont dominé le serpent. sein, über die die Schlange dominiert haben. Pourquoi il a fait? Wieso Parce qu'il nous a aimés. hat er es getan? Weil er uns liebt. Personne sur la terre Niemand auf der Erde ne peut faire ça pour toi. kann das für dich tun. Personne. Niemand. Un homme, Ein Mensch, rien qu'au niveau de la main droite, nur allein der Schmerz an der rechten Hand. il arrête. Er hört auf, er gibt auf. Il est allé jusqu'au bout. Aber er ist bis zum Schluss gegangen. Un tel Jésus, So ein Jesus il faut l'aimer. muss man lieben. Il faut lui donner ta vie. Man muss ihm sein Leben geben. Et si tu lui as donné ta vie, Und wenn du ihm bereits sein Leben gegeben ne la hast, récupère jamais. dann nimm es nie wieder zurück. Quelles que soient tes circonstances, Egal was deine Lebensumstände quelles que sind. soient tes guerres et tes combats, Egal welche Kriege und Kämpfe du la durchlebst. pensée d'abandonner ne doit pas exister. Der Gedanke aufzugeben darf niemals in dir sein. Lorsque Pierre a vu ça Als Petrus das gesehen hat et qu'il a reçu le und Saint-Esprit, er den Heiligen Geist empfangen hat, le jour qu'il devait mourir aussi, der Tag kam, an dem er auch sterben musste, crucifié, gekreuzigt. il a dit c'est un privilège. Er hat gesagt, es ist ein Privileg. Et il a dit moi, Und er hat gesagt, aber ich mettez ma tête en bas setze meinen Kopf nach unten et mes pieds en haut. und meine Füße nach Je suis oben. indigne de mourir comme mon Ich sauveur. bin unwürdig zu sterben wie mein C'est Retter. pourquoi les apôtres Und deswegen die Apostel, considéraient que c'était un privilège die haben gedacht, es ist ein Privileg für que de sie, souffrir pour Dieu, zu leiden für Gott que de mourir pour Dieu. und für Gott zu sterben. Aujourd'hui, les chrétiens Heute die Christen sont des civils. sind zivil. Ils pensent que la vie chrétienne, c'est s'amuser. Sie denken, das christliche Leben soll Il n'y a pas Spaß de machen. douleur. Da ist kein Schmerz Il y a pas de vorhanden, kein combat. Leid, keine Kämpfe. Non. Nein. Quand tu as vraiment Dieu, Wenn du wahrhaftig Gott in quand deinem tu es Leben vraiment hast, chrétien, wenn du wahrhaftig ein Christ bist, tu goûteras la croix. wirst du das Kreuz schmecken. Tu goûteras la croix. Du musst es erleben, ein Teil Paul a dit que davon. personne ne me touche, ne me Niemand soll scandale, mich car berühren. je porte en moi les marques de la croix. Ich trage an mir die Spuren des Kreuzes. Si ton maître s'est un crucifié, Wenn dein Meister gekreuzigt tu wurde, goûteras la croix. du wirst es auch erleben. Du wirst D'une es manière ou schmecken. d'une autre, Auf eine andere Art und Tu Weise. goûteras. Du wirst Aujourd'hui, es dans ma vie, schmecken. mes frères, Heute in meinem Leben, quand je Geschwister, parle de la croix, wenn ich vom Kreuz je la spreche, comprends autrement. ich verstehe es Aujourd'hui, anders. quand je lis les actes des apôtres, Heute als Apostelgeschichte gelesen ce n'est habe, plus pour moi de la théorie. es ist nicht mehr Theorie für mich. Frères et sœurs, Meine lieben Geschwister, quelqu'un qui a accepté ça, eine Person, die das akzeptiert hat, même si tu n'as pas l'argent, auch wenn du kein Geld hast, tu le suis. du folgst ihm. Même si tout le monde t'abandonne, Auch wenn alle dich verlassen, tu le suis. du folgst ihm. Même si tu n'as rien, Auch wenn du nichts tu le hast, suis. du folgst ihm. Il n'avait pas besoin de mourir. Er brauchte es nicht Il zu était sterben. Dieu, il avait tout. Er war Gott, er hatte Il est alles. venu pour toi. Aber er kam für Et dich. toi, tu ne peux pas souffrir un peu pour lui. Und du willst dich ein bisschen Et toi, leiden tu für ne peux ihn. pas, même un peu. Nur ein Il suffit seulement bisschen. que ça devienne dur. Oh, je laisse. Es muss nur schwer, wenn du sagst, ich gebe auf. Il n'a pas laissé. Aber er hat nicht aufgegeben. Quand tu iras à la croix, Wenn du ans Kreuz tu gehst, seras étonné. wirst du erstaunt sein. Le sauveur que tu trouveras au ciel Den Retter, den du im Himmel wiederfinden aura wirst. des traces des clous. Er wird diese Wunden der Nägel in sich haben. Il sera marqué par la morsure du serpent. Er wird markiert sein von dem Biss der Il a Schlange. gardé les cicatrices Er hat seine Wunden de bewahrt. son passage sur la terre. Diese Narben bewahrt auf dem Le Besuch prix que ça seiner lui a Erde. coûté. Den Preis, den es gekostet hat, De te sauver. um dich zu retten. Pourquoi les hommes vont en enfer? Wieso gehen die Menschen in die Hölle? Parce que le prix est trop grand. Weil der Preis zu groß ist. Quand tu refuses un grand cadeau, Wenn du ein großes Geschenk nicht annehmen c'est une möchtest, insulte à celui qui te l'a ist eine donné. Beleidigung für den, der es dir geschenkt Si hat. tu refuses ça, Wenn du das nicht annimmst, qu'est-ce que Dieu va faire de toi? was wird Gott mit dir Si tun? ce n'est de te jeter en enfer. Wenn es nicht ist, dich in die Parce qu'en Hölle zu dehors de werfen. ça,
Dieu n'a plus rien d'autre à faire pour toi. Hat Gott nichts anderes mehr, was er für dich noch tun kann, um dich zu retten. Il ne reviendra pas encore. Wird nicht nochmal zurückkommen. Il est déjà venu. Kam schon. Vous qui connaissez ces choses, Ihr, die diese Dinge kennt, allez le dire au monde. geht es der Welt Allez le sagen. prêcher. Geht es Allez predigen. l'annoncer. Geht es C'est verkünden. le plus grand Das ist message die größte de Botschaft toute von l'humanité. der ganzen Menschheit. Le plus grand message Die größte Botschaft. qui est capable de changer un homme. Die fähig, de seine Menschen bouleverser zu un homme. verändern, sein Car Leben il y zu a de la erschüttern. puissance Weil es gab die dans le Macht message de la croix. in der Botschaft des Kreuzes. Tellement de choses à vous dire, mes Ich frères. habe so viele Dinge, was ich euch sagen kann, wie Geschwister. Mais je veux m'arrêter là. Aber ich werde hier aufhören. Adorons Jésus. Lasst uns Jesus anbeten. Adorons Jésus. Lasst uns Jesus anbeten. Adorons Jésus. Adorons Jésus. Lasst uns Jesus anbeten. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Oh Jésus, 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 tu es au-dessus de tout. Je chante Jésus, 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 tu es au-dessus de tout. Je chante Jésus, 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 tu es au-dessus de tout. Je chante, chante Jésus, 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 tu es au-dessus de tout. Je chante, je chante, je chante, je chante Jésus, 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 tu es au-dessus de tout. Je t'adore, je t'adore, je t'adore Jésus. Je t'adore, je t'adore, je t'adore. Je t'adore Jésus. Je chante Jésus, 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 Jésus. Tu m'as beaucoup aimé. Je chante, je chante, je chante, Seigneur. Tu m'as aimé, tu
Felanga. Jésus, au-dessus de tout, je chante Jésus, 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 tu es tout pour moi, au-dessus de tout. Au-dessus de tout, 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 au-dessus de tout. Qui veut donner sa vie à ce Jésus Wer möchte merveilleux? diesem Jesus sein Leben geben? Viens devant. Dann komm nach vorne. Tu veux donner ta vie à ce Du merveilleux willst diesem Jésus. wundervollen Jesus dein Leben Tu veux lui geben. offrir ton cœur. Du willst ihm dein Herz geben. Approche-toi, mon frère. Dann komm nach vorne, Ne mein résiste Bruder. pas à ce message. Widersteh dieser Botschaft nicht. Tout ce message Diese ganze a été Botschaft prêché que pour toi. wurde nur allein für dich Viens, mon verkündet. Komm, mein Bruder. Viens, ma soeur. Komm, meine Schwester. C'est ta soirée. Du C'est ton brauchst jour. ihn. Es ist dein Tag. Approche-toi. Komm näher. Approche-toi. Komm nach vorne. Et j'invite aussi Und ich lade auch die tous ceux qui ein, traversent des moments die difficiles. schwierige Zeiten am Durchgehen De sind. tous côtés. Von überall. De tous côtés. Überall. De tous côtés. So Venez. viel Leid und Schmerz Ce erlebst message du. aussi était pour vous. Diese Botschaft war auch für Ce euch. message est pour ceux qui doivent donner leur vie à Jésus. Diese Botschaft ist für die, die Jesus ihr Leben Et geben pour ceux müssen. qui ont des guerres de tous côtés. Und die, die überall bekämpft werden. Le Seigneur veut te fortifier. Der Herr möchte dich aufbauen. S'il a vaincu, tu vaincras. Wenn er am Kreuz alles besiegt S'il a hat, tenu, tu tiendras. wenn er alles getan hat, um durchzustehen, Oh, wirst du es super. auch tun können. Sa présence est ici. Seine Gegenwart ist hier. Sa présence est ici. Seine Gegenwart ist Il hier. sèche tes larmes. Er trocknet deine Il Tränen. sèche tes larmes. Er trocknet deine Il sèche tes Tränen. larmes. Er trocknet deine Il Tränen. sèche tes larmes. Er trocknet deine Il te donne Tränen. la force. Er gibt dir Il te Kraft. donne la Er force gibt dir Kraft, de persévérer, um de auszuharren, continuer, um weiterzugehen d'aller jusqu'au bout. und bis zum Ende weiterzugehen. Toi qui es combattu de tous côtés, Du bist überall bekämpft. la main droite, la main gauche, le An der pied droit, rechten le Hand, an der pied linken gauche, Hand, le am dos, la rechten Fuß, am tête. rechten Bein, am Kopf. Viens, Komm, levez vos mains. erhebt eure Hände. Seigneur Dieu, Herr Jesus, je suis persuadé que ce message vient du ciel ich bin überzeugt, diese Botschaft kam vom Himmel. pour un homme, pour une femme. Für einen Mann, für eine Frau. Je te prie d'entrer dans le cœur de quiconque t'invite ce soir. Ich bitte dich darum, Platz zu nehmen in den Herzen deiner Kinder. Deviens son Seigneur Werde ihr Herr et son sauveur personnel. und persönlicher Retter. Je te présente toutes ces personnes qui sont tiraillées de tous côtés, Ich präsentiere dir deine Kinder, die so viel Leid am Erfahren sind. qui sont au bout Sie sind am Ende et qui veulent craquer. und sie wollen aufgeben. Oh Dieu, O Herr, ne les abandonne pas. verlasse sie nicht. Donne-leur une force surnaturelle Gib ihnen eine übernatürliche Kraft, de continuer de persévérer um weiterzumachen, um auszuharren. jusqu'au bout. Bis zum Schluss. Au nom de Im Jésus. Namen Jesus. Kabrezite kaleba shada. Lirianda gazia. Karozike tebelia. Libra de gosko temeria de gezi. Ari de kazuma nakashadai. Like broseke te mateke. Lia zunti kerimma shadaya. E che beria sando che liba. Ascamaria getea. Shuke malibro sute. A che leria nea. Sommeria gete shadai. Ascapariane de sintelea. Il librolia. Caliabrese, Kende librosa, Mendele beccatia shodo, Keria sandele bokusia mashadaya. Ainsi parle le Seigneur. So spricht der Herr.
Ainsi parle le Seigneur. So spricht der Herr. Je ne t'abandonnerai point. Je ne te délaisserai point. Ich werde dich nicht verlassen. Tu es la prunelle de mes yeux. Du bist mein Augapfel. Je t'ai écrit dans la paume de ma main. Du bist in meiner Handfläche geschrieben. Si une mère peut oublier le fruit de ses entrailles, Wenn eine Mutter ihren Nachwuchs vergessen kann, je ne t'oublierai jamais. ich werde dich niemals vergessen. Je t'aime plus que toi-même. Ich liebe dich mehr, als du dich selbst liebst. Je t'ai choisi. Ich habe dich auserwählt. Je t'ai mis à part. Ich habe dich beiseite gesetzt. Ta souffrance Dein Leid est pour ma gloire. ist für meine Herrlichkeit. Tu en sortiras. Du wirst es daraus schaffen. Elle ne t'anéantira pas. Tu es plus fort qu'elle. Du bist stärker als der Schmerz. Tu n'es pas faible. Du bist nicht schwach. Je t'ai fortifié. Ich stärke dich. Tu traverseras le feu Du wirst durch das Feuer gehen et tu ne seras pas consumé. und du wirst nicht verbrannt werden. Tu traverseras l'eau. Du wirst durch das Wasser gehen, Tu ne seras pas submergé. aber du wirst nicht ertrinken. Je te tiens par ma main Ich triomphante. halte dich an meiner siegreichen Hand fest. Je te guide Ich führe dich au travers des tempêtes, durch den Sturm, au travers des vents. durch die Winde. Attache-toi à moi. Halte dich an mir fest. Je suis ta sécurité. Ich bin deine Sicherheit. Je suis ta protection. Ich bin dein Schutz. Ne t'éloigne pas. Entferne dich nicht von mir. Ne t'éloigne pas. Entferne dich nicht. Ne laisse pas l'ennemi fermer ta bouche quand tu souffres. Lass nicht zu, dass der Feind den Mund schließt, wenn du Mais en dépit de leidest. tout, Und über das alles adore-moi, bete mich weiterhin an. aime-moi, Liebe mich. sers-moi, Diene mir. offre l'eau dans le désert. Schenke Wasser in der Wüste. Offre l'eau dans le désert. Schenke Wasser in der Wüste. Offre l'adoration dans la prison. Schenke Anbetung in meiner Gegenwart. Démontre à l'ennemi que tu m'aimes en dépit de tout. Zeige dem Feind, dass du mich trotzdem liebst. Kabrositenai. Izintako libre de Shaddai. Lugerende Gesia. Levez la main. Erhebt eure Hände. Praises. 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 Là où tu es, Da, wo du bist, que la présence de Dieu dass die Gegenwart des Herrn t'envahisse. dich umgibt. Là où tu es, Dass da, wo du bist, que la présence de Dieu dass die Gegenwart des Herrn t'envahisse. dich umgibt. Sans l'amour de Dieu, Spüre die Liebe Gottes. s'il t'a donné Jésus, Wenn er dir Jesus gegeben hat, qu'est-ce qui te refusera avec lui? was wird er dir nicht geben? Sois en paix, Sei in Frieden. sois en paix. Sei in Frieden. Merci Seigneur Jésus. Danke, Herr Jesus.